očevi, moji oficiri, predajem vam uzdanicu moju, uzdanicu hrabru srpsku vojsku. Predajem je, ali da je čuvate po zenicu svojih očiju. Čuvajte je gdje je za čuvanje, ali gdje treba živjeti ili umreti, povedite smelo i odvažno. Po junaka, glavnijeg predaka. Srpski vojnik neće žaliti smreti u ljutome boju za slobodu svoju. Oficiri, deco moja draga, u običnom svakome redovu ne gledajte sebi počinjena, nego druga i brata rođena. A vi, braćo, generali moji, uzdanice srpskoga plemena, na vas, braćo vojskovođe dične, nešto srpski misli i osjeća, upravo je sad poglede svoje. Nešto srpsko za vas pogomoli i za sreću srpskoga oružja. Živela moja hrabra vojska, živeo moj mili srpski narod, živeo kralj, živeo kralj. Radujem se što vas vidim i želim da vam ovom prilikom izrazim svoje veliko zadovoljstvo za srdačan prijem kojim su dočekali i primili naše jugoslovenske sokole i vojnike, gospodin predsjednik Masaryk i ceo čekoslovački narod na ovogodišnjem Svetovenskom svetu prahu. Uveren sam da će takvim susredima sve više snažiti sokolska ideja koja je tako čvrsto ukorenjena u našim zemljama, kao i bratski odnosi na opštu korist oba naroda. Molim vas današnji dan, moj prvi dan rođenja koji dočekujem kao vladajući kralj Jugoslavije, sve moje misli i sva moja osjećanja upućena su vama, dragi moji Jugosloveni. Vama koji patite pod okrutom rukom surovih neprijatelja. Odvojen telom od svoje mile otadžbine i od vas, ja sam srcem i dušom s vama i podnosim iste muke slušajući glas vaših patnji koji dopire svakodnevno do mene. Ja neću imati mira dok te patnje ne budu prekinute i dok ne dobijete zadovoljenje i zasluženu nagradu za stradanja kojima ste izloženi. Je najsrećniji dan u mom životu. Moju porodicu pomoći velikim istorijskim trenutkama povratka u Srbiju gde su koreni dinastije Karađorđevića. Danas je najsrećniji dan u mom životu cele moje porodice, jer smo konačno stigli u svoju otadžbinu. Ja sam još uvek dete, ali znam otadžbina, jer me je tako moj otac prestolonaslednik Aleksandar Vučić. Živela Srbija!
Imamo kralja! Imamo kralja! Imamo kralja! Imamo